Gott es uk nich soo wichtich, woo diene Oabeit, woo von Oabeit du deist, ooda woo von de Rechtunk du jeist. Gott es daut wichtich, daut Ekj well junt een kjlien bät een Bilt wiesen von Aunfank. De Jeschicht sajcht ons, daut aum Aunfank muak Gott Himmel un Ieed. Un wie weeten nich krakjt, woo Gott daut aula deed. Veleicht nemt Gott eene Hauntvoll Kuagels un schmeet dee enne Loft nenn, un wia de Universe, dan bud hee daut doa. Vondoag kjenn wie ons aules väastalen, wan wie kjennen, Technology wiest ons, woo Dinja kjennen schaufen, oba met derch Technology. Un Gott es väl, Gott es de Schepfa, Gott es väl jrata. Oba daut es soo wundaboa, woo Gott aules moaken deed, nä? Ekj weet nich, woo väl von junt sent soo daut dee jlikjen Natua to seenen, dee jlikjen Gott to bewundren. Oba Jeschicht sajcht ons nich väl von waut Gott moaken deed. Daut sajcht bloos, Gott haft aule Dinja rajcht jemoakt. Gott muak dän Himmel un de Ieed un dee sach daut, daut wia goot, dee sach daut opp de Städ han, wua daut funktionieren kunn, ooda wua daut en Order wia, soo aus Gott daut wull. Un Gott es voll von Ordnunk. Un een Wuat von Ordnunk es nich, doa fält noch een aundret Wuat, oba en Order. Daut Gott haft de Dinja aunjestalt, daut dee woaren doa bloos sennen, un dee sent perfekt, un dee doonen dee Dinkj doa. Oba aus Gott dän Mensch moaken deed, dan sajcht hee, daut wia sea goot, oba dan staupt Gott een Staup trigj un dee jeft dän Mensch Autoritäet. De Himmel un de Ieed, de gaunze, de Himmelswelt es, dee es unja Gott, Gott haft daut aunjesat un daut funktioniert soo aus Gott säd daut sull. Oba aus de Mensch doa wia, de Mensch haud eene Wol. Un daut es soo wundaboa to seenen, woo Gott un woo Jesus eene werkjliche Leew haud fa de Menschen, daut hee dee hansaten opp de Städ, daut de Mensch kunn een Partner sennen met Gott. Wan dit es werkjlich waut Gott sieekjen deed. Gott socht no een, met wäm toop hee kunn dise Ieed rejieren. Un daut es interessaunt, vondoag 2000 Joa, ooda mea aus 2000 Joa lota, Menschen studieren noch emma, woo daut doa aula es, woo de Mon es, woo de aule Planeten sent, waut doa sent. Un ekj jleich eemol to seenen, woo de Tiet spent un Technology un aules bloos toom exploring. Ekj weet nich, wäa von junt daut es. Oba wie weeten, daut aul dit es doa aul fa lang, fa lang, fa lang en Funktion jewast. Daut dit sien Dinkj, de gaunze Ieedbaul dreit doa un Gott haft daut doa en Funktion. Oba wie Menschen han, wie sent noch emma soo, wie kjennen wälen. Wie wälen een Wajch ooda de aundre Wajch. Un ekj jleich waut hia, daut to seenen, woo Gott daut aula schaufen deed. Nu, mie jankat een Tekst met junt toop to kjikjen en Johanes Kapitel 6. Wan ekj kaun een kjlien bät de Jeschicht ieescht een bät vetalen, waut hia aunjeit, om daut wie nich aules läsen brucken. Johanes Kapitel 6, doa wia eene Jeschicht, Jesus haud een Wunda jedonen, ooda Jesus haud Menschen jesäajent, bedeent, to äten jejäft. Un nu, aus daut foadich wia, Jesus reist en eene aundre Staut, dee velat de Staut un dan jeit en eene aundre Staut un de Jinja uk. Un nu kjemt et soo ut, daut doa eene groote Grupp Menschen Jesus hinjaraun kjemt. Un dan sajcht doa, doa es eene gaunze Unjahoolunk, daut sajcht doa, dee kjeemen Jesus wäajen een Dinkj hinjaraun. Dee hauden waut erfoaren un dee wullen mea. Jesus sajcht to dee: "Jie komen mie nich hinjaraun, wiels jie mie wellen onbedinjt, oba wiels ekj hab junt Äten jejäft un nu hungat junt aul wada." Un daut es interessaunt, nich? Ekj weet nich, woo väl von junt hia sent, waut daut scheen jeit, wan wie scheen äten kjennen. Un ekj frei mie emma, daut Jesus doa nich sajcht, daut daut Äten es oajch. Jesus sajcht bloos, daut es waut aundret, waut bäta es aus Äten. Oba du, wan jie wellen scheene Moltiet utreeden un mie enloden, daut likjt es gaunz okay. Oba dise Menschen wieren hinjaraun waut. Un dee kjeemen Jesus hinjaraun. Un doa es eene gaunze Unjahoolunk. Un ekj jleich waut doa passieet. Jesus wiest an, jeft an eene Auntwuat. Un soo väl aun sent wie opp soone Städ. Ekj weet nich, veleicht, ekj jleew, irjentwäa es hia vondoag bie, wie sieekjen no Gott sienen Wellen to doonen. Es irjentwäa noch mol nieschierich? Wäa wudd jleichen Gott sienen Wellen to doonen? Un aus dise Unjahoolunk wieda jeit, dit es waut see sajen. Dan säden see to am: "Waut sell wie doonen, om Gott sien Woakj to wirkjen?" En Werkjlichkjeit, dee froagen: "Waut kjenn wie doonen, om daut wie Gott siene Dinja doonen kjennen?" Un fa ons sieekj wie en onse Wäaj, daut wie wellen Gott siene Dinja doonen, un wie vejäten ons von daut eene Dinkj, waut Gott haft doa hanjesat. Un dit es een aundret Dinkj, daut Gott haft daut en Order jesat, daut wie sent nich jemoakt om Dinja doonen, om Gott jefaulen. Oba doa es een Dinkj, un dit es daut aulawieet. Jesus auntwuat an un sajcht: "Gott sien Woakj es dit, daut jie aun dän jleewen, dän hee jeschekjt haft." Dan säden see to am: "Waut deist du fa een Wunda, fa een Wundatieekjen, daut wie daut seenen un aun die jleewen kjennen? Waut woascht du doonen? Onse Vodasch haben en de Wiltnis Manna jejäten, soo aus jeschräwen steit: Hee jeef an Broot vom Himmel un Äten." Jesus säd to an: "Ekj saj junt de Woarheit, daut wia nich Moses, dee junt daut Broot vom Himmel jeef, oba mien Voda jeft junt daut woare Broot vom Himmel. Daut Broot vom Himmel es dee, dee vom Himmel raufkjeem un de Welt daut Läwen jeft." Daut es interessaunt, nä? Wie luren fa no een Wajch, waut Gott woat opmoaken fa ons, daut wie wellen secha feelen. Eenjemol en de Oabeit, wie fangen de Oabeit aun un wie feelen ons onsecha un wie prachren Gott: "Wies mie dien Wajch." Wie wellen dien Wellen doonen. Wie wellen nich onsen Wajch gonen. Un hia soo, ekj jleich waut Jesus sajcht hia. Dee sajcht, doa es een Dinkj. Un ekj jleich daut Gott dit soo jemoakt haft, daut du un ekj kjennen veschiedne Dinja doonen. Wie sent jemoakt om veschiedne Oabeiten doonen. Wie sent jemoakt om Wäaj gonen. Oba hia es een wichtjet Dinkj. Un daut helt daut aula toop. Daut es äwa aules. Un dee sajcht, Gott sien Woakj es dit, daut jie aun dän jleewen, un dän, daut es Jesus, dän hee jeschekjt haft. Nu, Gott sieekjt nich, daut hee well diene Wäaj väasajen. Hee well met die toop gonen. Oba wua de Gloowen faust es aun dän Sän, aun Jesus, doa schauft Dinja besondasch. Doa schauft Gott met die toop. Un du kaust wälen, woon Wajch du gonen west, woone Rechtunk du west. Oba onen Jesus sent wie bloos domm auf. Dan ha wie nich disen Fräd. Dan säden see to am, onse Vodasch haben en de Wiltnis Manna jejäten, ooda waut es fa een Wunda. Un daut es soo interessaunt, daut dise Menschen, dee hauden een Wajch. Dee hilden sikj aun waut. Dee hauden, woo saul ekj daut sajen? Dee hauden äa Jesaz, wua dee sikj aun hoolen deeden. See, onse Vodasch haben dit beläft met Gott un wie sent bloos Nokomen von dit, wie doonen dit wieda. Daut es interessaunt, nich? Un ekj jleew uk, daut wie sent en de Jefoa, daut onse Nokomenschoft, onse Kjinja woaren soon Gloowen fieren. Dee woaren soon Gloowen wellen haben, aus äare Elren haben jehaut. Un daut es eene Jefoa. Oba dee sajen hia, Jesus, wie haben onse Vodasch hia, dit es waut wie ons hoolen. Hast irjent waut Bätret to beeden? Un Jesus wiest an hia, un ekj jleich, daut Jesus never daut Dinja veachten, waut doa sent. Oba dee wiest an hia, dit wia fein bat hia, oba von hia wieda. Dus ekj jäw junt nu eent, waut junt von hia wieda fieren woat. Ekj saj junt de Woarheit, daut wia nich Moses, daut wia Gott, daut wia Jesus selfst doa dan aul. Gott selfst jeef Israel äa Broot toom äten, jeef an Leitunk. Un eenjemol fält ons daut to vestonen, daut Gott selfst leit ons. Soo aus Gott Israel leiden deed, soo es hee uk hia nu met die toop, daut du kaust en de sechre Städ sennen. Oba mien Voda jeef junt daut woare Broot vom Himmel. Daut Broot von Gott es dee, dee vom Himmel raufkjemt un de Welt daut Läwen jeft. Daut Broot wia een Simbol von daut, waut de Werkjlichkjeit wia, ooda es, un vondoag noch es. Dee sajcht, daut es dee, dee vom Himmel raufkjemt, un aun dän kjenn jie jleewen. Daut es Gott sien Woakj. Daut es Gott sien Wellen fa die. Jesus brocht an dise Auntwuat un väle von dee, wan wie doa wieda läsen doonen, dee sajen, dit kunnen dee nich vestonen. Ekj weet nich, woo die daut jeit, ooda woo du best, ooda woo dien Gloowen es, ooda aus du eene Auntwuat luascht von Gott. Ekj wudd jlikj een Dinkj to sajen es, Gott sien Woakj es dit, wan du west waut doonen, stoakj dien Gloowen aun Jesus Christus. Un daut woat äwa aules sennen. Un du woascht Fräd finjen, du woascht Fräd finjen. Un du woascht et enwoaren, daut dän Order, waut Gott doa haft aunjestalt, dee schauft bloos wundaboa krakjt unja Jesus. Un ekj go wieda, ekj well nich aules läsen, wäajen daut jeft een bät Deel. Oba toolatst sajcht Jesus noch eemol: Mien Voda well, daut wäa dän Sän sitt un aun am jleeft, daut eewje Läwen haben saul, un däm woa ekj aum latsten Dach vom Doot oppwakjen. Doa sent nich eene gaunze Rieej Dinja, waut Gott erwoat von die un von mie. Oba daut ons Gloowen kaun secha sennen un daut es een Order, waut Gott doa haft aunjesat. Gott es voll von Ordnunk. Un wan wie hia soo kjikjen doonen, aul dit haud een Dinkj, waut Gott driewen deed doatoo. Un daut es dit, waut Johanes, 1. Johanes 4, Varsch 10 sajcht. Derch dit seenen wie, waut Leew werkjlich es, daut wia nich onse Leew fa Gott, daut wia siene Leew fa ons, daut hee ons sienen Sän schekjen deed. Daut wia nich, daut wie ons daut vedeent hauden, daut wia nich, daut wie dee Dinja jedonen hauden, daut Gott nu sikj soo feeld, daut hee must ons Jesus jäwen, daut wia von Aunfank aun, Gott haud dän Mensch jemoakt opp een wundaboara Wajch, daut de Mensch wull kunnen een Partner sennen met Gott. Sind kjeem doamank, Gott jeef ons Jesus, toom disen Trubbel doa rut, un vondoag sent wie unja dit, waut saul ekj sajen, unja daut Vollkomne, waut Gott noch emma jeplont haud. Oba eena, dee kaun wälen, doa unja to sennen. Eenjemol wunda, es dise Froag doa: Wuarom passieren dan soon Deel Dinja, waut nich goot sent? Wuarom passieren schlajchte Dinja? Un daut es soo eefach, wan wie daut seenen kjennen, waut Gott well. Gott jeef ons Jesus un dee jeef ons de Wol, daut wie kjennen aun am jleewen. Un wie kjennen onsen Gloowen doa fausthoolen. Waut kaun ons von dit wajchrieten? En Werkjlichkjeit, Reema sajcht, Paulus sajcht hia de Reema, doa es nuscht, waut ons kaun scheiden von dit. Gott haud daut jeentscheet, hee leeft die one Bedinjunk. Un doa es nuscht, waut daut kaun bräakjen. Gott siene Leew woat emma doa sennen fa die. Wie kjennen von dän, soo wudd ekj sajen, wie kjennen von unja dän Schauten eene aundre Rechtunk nämen un wie woaren ons aunschmäaren. Oba wan wie unja disen Schutz sent, waut Gott ons jeft, ooda unja disen Order sent, waut Gott provide haft aun Jesus Christus, dan kjenn wie opp eene sechre Städ sennen. Doa sent een Deel Dinja, waut passieren kjennen, waut nich goot sent. Oba hee sajcht, es dit: Ekj sie mie secha, daut nich Doot ooda Läwen, nich Enjel ooda Jewaulten, nich Jäajenwoat ooda Tookunft, nich de Welt äwa ons ooda de Welt unja ons, ooda irjent eene aundre Kreatua ons von Gott siene Leew scheiden kaun, dee en Christus Jesus, onsen Harn, es. Doa es nuscht, waut daut kaun bräakjen. Un wie jleewen, wie feelen ons, daut es veleicht een orrajchtet Wuat to sajen, oba wie feelen ons eenjemol soo, doa sent dusent Dinja, waut ons bräakjen kjennen von dit. Oba wan wie trigjgonen un kjikjen, waut Jesus deed, waut Jesus daut kost, waut Jesus providing deed, dan woa wie daut en, daut wie sent Menschen. Wie sent nich Gott, wie sent de kortkomende Menschen, wan wie gonen dise Rechtunk eenjemol, waut ons onsecha moaken, oba doa es nuscht, waut daut werkjlich kaun bräakjen, daut Gott nich mea waut aun die waut romjäwen woat. Gott haft daut aul lang trigj entscheit un daut woat fa emma doa sennen. Daut näakjste Poat, Jeremia 29, un daut es een interessaunta Kapitel, ooda een interessaunta Varsch. Gott rät derch dän Profeet to Israel. Un ekj jleich, waut Gott hia sajcht. Un dit es uk fa ons vondoag. Daut wia dan eene Profezeiunk, oba eejentlich kjenn wie vondoag dit aul seenen, wie kjennen daut meist krakjt aunfoten, soo aus de Profeeten eenjemol nich kunnen. Dee kunnen räden un dee sagen, waut Gott em Senn haud, waut Gott wull, waut Gott deed. Un waut Gott romjeef en Werkjlichkjeit om de Menschen. Dee sajcht, es dit, ekj hab daut goot äwajedocht. Nu stalt junt disen Gott väa, waut aules perfekt moaken deit, dän gaunzen Himmel un de Ieed, de Stierns un de Menschen. Dee sajcht hia, dee haft sikj daut goot äwajedocht. Waut haft hee sikj äwajedocht? Sajcht de Herr, un waut ekj fa junt jeplont hab, es Fräd, Erfolg un nich Schoden. Ekj well junt eene Tookunft un Hopninj jäwen. Daut es interessaunt, nä? Ekj weet nich, woo väl von junt wudden jleichen Fräd to haben. Un dee rät hia nich von een Launt Fräd, dee rät von een Hoat Fräd haben. Daut es, daut du secha best, daut du die goot feelst, daut du Fräd. Un Gott sajcht, hee haft sikj daut äwajedocht, dit well hee fa die. Dit haft Gott doa hanjesat fa die. Eenjemol, wie haben daut nich, oba daut es nich, wiels daut du nich hast. Daut es nich, wiels Gott daut du nich hast. Un daut jeit dan en soone Situation to sennen, wua du nich Fräd feelen deist. Erfolg haben. Wie wudden jleichen, daut ons Läwen wudd uttieekjnen, nä? Wie wudden een Säajen sennen, wie wudden Erfolg haben en ons jeistlichet Läwen, daut aundre wudden seenen kjennen, woo Fräd werkjlich sitt. Un daut passieet nich, eenjemol nich, oba nich, wan daut du nich hast. Gott provides. Gott haft daut doa hanjesat. Dän Order, waut Gott aun Jesus sajcht, Gott sien Order aun Jesus, du hast dit aula bennen. Wan wie dän Gloowen aun Jesus loten wausen en ons un dän secha hoolen, dit sent Dinja, waut doa rutkomen. Gott haft never nich jeplont, daut Schoden sull passieren to die, to mie. Oba daut passieet. Oba nich, wiels Gott daut well. Schoden, wie sent en dise, wie sent Menschen. Doa woat een Dach komen, wua wie hia nich mea woaren en disen Kjarpa sennen, wua Schoden kaun passieren, wua wie nich Erfolg sennen. Oba vondoag sent wie hia noch, oba nich, wiels Gott daut jeplont haft. Gott haft noch never jeplont en Schoden. Un hee sajcht, haft sikj daut ieescht goot äwajedocht, ea hee daut wudd sajen. Nu, doa passieren Dinja, waut nich to vestonen sent. Gott haft eene Tookunft fa junt jeplont. Gott haft daut aula unja dit eene Dinkj jesat, unja Jesus Christus. Un wan ons Gloowen doa es, dan es doa eene Tookunft fa ons, veleicht nich opp dise Ieed, oba bie am. Un wie woaren fa emma doa en dise Ordnunk sennen. Nu, daut aundre Poat von dän Varsch es een kjlien bät aundasch. Dan sajcht hee, dan woa jie mie aunbäden. Dan sajcht hee nich mea, waut hee doonen woat. Oba hee sajcht, wan jie woaren Gloowen haben, wan ekj un du woaren onse sechre Städ unja Jesus haben, doa woat waut oppstonen fa ons, wua wie woaren am aunbäden. Un jie woaren no mie komen un froagen, un ekj woa no junt horchen. Un jie woaren met een eenkjantjet Hoat hinjaraun no mie sennen, un jie woaren mie finjen. Un jie woaren nich vejäfs no mie sieekjen, sajcht de Herr. Daut es een bät schwoa, nä? Ekj weet nich, woo foaken daut to die passieet es. Oba doa komen Momenten en ons Läwen, wua wie sieekjen, wua wie wudden jleichen, daut Gott wudd een Wajch rutwiesen, daut Gott wudd providing, un daut feelt sikj soo, daut es nich, daut passieet nich. Oba mie jankat junt noch eemol to sajen, daut es nich, wiels daut doa nich es. Wie sent kortkomende Menschen, oba Gott haft dit doa hanjesat. Gott sajcht, daut wie sellen no am komen. Un dan met eemol, dan sent wie en de Loag, wua wie jleewen, na, daut halpt je nuscht, nä? Denkjst du von doa, daut Bäden, wua ekj mau een Unjascheet moak? Ooda no Gott komen, no Gott sieekjen. Wan daut 2000 Joa ooda mea aus 1000 Joa jebrukt haft, mea aus 1000 Joa toom utfinjen, waut opp de Mon es, ooda waut opp de Mon schauft, toom daut aules studieren, toom de Welt studieren. Un met eemol, wan wie aun Jesus denkjen, dan feelen wie ons soo, daut wie haben daut aules utjestudieet. Oba daut es noch lang nich. Jesus kjenn wie nich mol gaunz utstudieren opp dise Ieed. Je dolla wie woaren utfinjen, waut Gott deit, ooda waut Jesus sien Wellen es fa die, je mea woa wie bloos enwoaren. Un eenjemol komen wie opp eene aundre Stoop nopp un daut feelt sikj aula onsecha, oba wan wie unja Jesus, no Jesus sieekjen doonen, Gott woat sikj openboaren. Dee sajcht, wie woaren nich vejäfs sieekjen. Un ekj jleew, daut daut es Gott, wäa dit sajcht. Daut es nich ekj. Wan ekj Dinja saj, dan Menschen kjennen sikj aunschmäaren. Wan ekj hab nich de Krauft, om daut erfellen, aules waut ekj vespräakjen doo. Oba Gott haft. Gott es een vollkomna Gott. Gott es een Gott voll von Ordnunk. Dee haft daut jesajcht un daut meent hee soo. Un daut es wäa Gott es. Doa es een Varsch, waut ekj wudd jleichen, ooda mearere Varschen, waut ekj wudd jleichen met dit opptohieren, en Psalm 91. Un Deel von junt, dee kjanen disen Tekst. Oba ekj jleich waut de Schriewa sajcht. Hee sajcht: Wäa bie dän Aulahechsten em Schulen wont, woat sikj bie däm Aulmajchtjen em Schauten vebiewen. Waut sajcht hee? Dee, wäa sikj aun Gott hoolen deit, un dee, wäa sien Läwen opp am sat, dee woat sikj bie am em Schulen vebiewen. Dee woat toom Harn sajen: Du best miene Tooflucht un miene sechre Staut, mien Gott, opp dän ekj mie velot. Daut es nich emma daut leichtste jewast, daut du die kaust opp Gott veloten. En onse Uagen sitt daut eenjemol soo, daut wie haben, wie sent jlikj, daut es jlikj jenuach. Oba wan du aun diene Seel denkjen deist un aun dien Fräd, waut du haben woascht, dan woascht du daut enwoaren, daut du hast nuscht waut Bätret aus opp Gott veloten. Oabeiden kaun ons eenjemol distracting, oba nich emma bruck wie no daut rannen. Dan sajcht hee wieda: Hee woat die secha ut de Jäajna siene Schlenj rutraden un uk de jefäadliche Plautsen. Hee woat sikj die unja de Flichten nämen, un doarunja woascht du emma secha sennen. Daut hee soo tru es, es aus een Schirm un Schilt. Daut es interessaunt, nich? Gott sajcht, wan wie no am komen woaren, un wie woaren ons Vetruen opp am saten, hee woat ons met waut beschitzen, waut goot to seenen es von buten. Waut de Welt goot sitt. Oba du woascht doabennen Fräd haben. Gott haft dit doa hanjesat. Dit es nich een Jeboot, dit es een Dinkj, waut Gott doa haft hanjesat. Un ekj un du kjennen wälen, aus wie wellen doa unja sennen. Un ekj jleew, de mieeschte von ons, wie wudden jleichen doa unja sennen, nä? Du woascht nich Angst haben, daut de Nacht waut Schrakjlichet passieren woat, ooda fa de Veajel, dee äwa Dach fleajen, uk nich fa de Pestilenzen, dee sikj em Diestren romschlikjen, ooda fa eene Ploag, dee medden em Dach ombrinjt. Aul dise Dinja sent unja Christus beschützt. Wan ekj junt kunn een Bilt wiesen, woo daut sach, dan wudd daut veleicht soo dit luten. Wie sent em Foatich, oba doa es een Schorm äwa, un wie foaren, oba doa sent dusende Wäaj, woo wie kjennen hanfoaren. Un wie doonen eenjemol Wäaj gonen, woo wie selfst ons en Jefoa saten. Oba lot mie dit sajen. Gott es uk nich soo wichtich, woo diene Oabeit, waut fa Oabeit du deist, ooda en waut fa Rechtunk du jeist. Gott es daut wichtich, daut du unja am secha best. Un daut dien Gloowen stoakja woat, un daut, wua emma du jeist, opp aul diene Wäaj, sajcht hee, woat hee die beschützen un met die sennen, un hee woat ons never veloten. Wie haben de Wol, daut wie kjennen Wäaj gonen, waut nich secha sent. Un väle von ons, wie beschuldjen eenjemol aundre Menschen, daut Dinja to ons passieren. Un daut es eene orrajchte Enstalunk von ons. Oba daut es uk to vestonen, wie sent Menschen. Noch sent wie hia opp dise Ieed, noch schauf wie soo aus wie opp dise Ieed sent, oba met Gott siene Help, met daut, waut Jesus providing deit fa ons, waut hee haft aunjestalt, wan wie ons aun am hoolen, doa kaun nuscht waut passieren, daut Gott die veloten woat. Wudd jie jlikj oppstonen un wie bäden. Herr Jesus, ekj dank die, daut du ons Gott best, daut du aule Dinja hast doa aunjestalt, wua du dee west han. Oba besonda dank ekj die vondoag fa jieda eena, waut hia es, waut sikj eenjemol onsecha feelt, wan Dinja passieren, wan Dinja nich dän Wajch gonen, waut wie jedocht haben. Un wie wudden bloos jleichen, daut du wurscht ons leiden, du wurscht ons fellen met dienen Jeist. Jeff ons Krauft, jeff ons Gloowen, daut wie kjennen aun die fausthoolen un unja dienen Schutz kjennen wieda gonen. Ekj dank die, Jesus, fa waut du woascht doonen. Em Nomen Jesus. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.